Karaseng'ania sensemo yetsemi nigo baibuli bagenderete koborwa kwene kiabunangu baika bare ange abana babo chingaki chiga cherusa entambe y'umutimoko bwa masomo okwana negeta seni Kyandizi TV nigo babwatani au bakorawa na Bishop Charles Saboke amono mu director bw'eskuru ya Lightmo Academy Ailino Rucho ababere bagoteba buna nemeremo y'abaibuli okwene kia oburendi bwa bana babo chingaki chonsi bare asechinga Murikeito Brighton Makori no roboti uru. No mutimoko ogojikwenekia unaboroki wango babarisiko asimeti nyebere asabaibuli baendete gosegetwa na gosemiwa kweneki unankulinda wale abana babekaro bale ase chinga. Chungana na watoto kuwa na elimu na watoto, patia watoto homework, patia watoto kazi, patia watoto wakuwe pisi, watoto wasi watoto wakwenda kucheza siku zote mpaka shule ifunguliwe. Muwe tu arati na watoto kwa sababu wakati mwingine mtoto anaweza kwenda ukuta ameenda kuiba, amepigwa, ama mtoto ameenda kunywa pombe. Watoto siku hizi wanakunywa paka watoto wadogo wanaweza kunywa pombe. Okwana aseskuru ya Lightmo Academy chingaki aborokiwa bekirasi ya bibitu bariko bekiro chugutogo cha sekerasi egetangani Bishop Charles Saboke ni goboigo arorenga abana ngokora bali jomwake abana ngosoma bali because gosoma abana mbali ngabona kere basikire sukuru mbali gosoma bona libo abana bwenda gosoma na nayo moibuli monitor mwano ekera gosoma ikine kigenteke nene sengenjo abana kere bakogenda bakweba abana baenda kwachiesa beba lakini monitor mwana ndeli anyala gosoma no gosoma na kwengenjo gutakwira ne sukuru kwanyoro mwana yaro mongaini mwana yagosuka mutu boigo Bishop ni gagendere kobolia abaibuli kwenda kimuna ngolenda bale abana babo asobotume kiwe kisimi abaibuli nalgo sabanga kamuranje beka kisimi ale sana na abana gosimi kisimi ekimo cyabo umwana ayibegete ko bamune nganera amasomo umwana ngutara mu esimi akolera mwana ataraba sesimi ngegendoke kegokonya abana batuliye bakirekire nesimi tiga abana batuliye ne bitabu tiga abana bayina nase bitabu nande kabo mukali umwana tali ngerazimo mu esimi ngamana kuru mwanja ne bose mogokania manere genta kana twete ne discipline ya sabana amonesimi na inu abaibuli joto ko bakwana lakini ko chimotumo cha kumanyanga ngitu ale ko batebigoro isimi ko sabana bachira tambe ero bamaite internet bamaite kiregento bintu bagodonuru tumaiti ekera bale buka tumaiti gento bakorra bintu kibakorra gento kene ya kabere television loranga abana nga program kibakorra ko program minjiro jitakiri abana nitokore program nayo moibuli manyanga ki kere kwanyorira abana bali geti program chinde chitali chingenjo okolimi ande batebinga ki program eteringia eyenerengia ekere chinjiro korero mwana na mwana arache koba Madam Director bw'eskuru eyo nere anarabwate ko chi ase abaibuli elde ye munere ntambe igongo teba abaibuli balenda abana babo babalende sinjira kire chindonge moso abana bamurana abaiseke mono banyara ko bagotumwe se chinjira kire bisunte kiri bakonyara ko barebdi babalende nhande mbabase kubaira asa mairi esengencho amairi asenaro konyora abana batamanyete ibintu binde munabona bagende kusimu oranyoro mwana ndetamaite kusimu akoenda drown anyaro okure msiende kulala do revision squeeze watu tunasoma kwa simu ama niaje yes keep your babies busy if you want your baby to perform well mupe hata maharagwe yakote moja to keep the brain busy nonye obogima bogendete gokonga nigo anyaririga kuburia baibuli echumi yetu yense ne kongate ngosaba abaibuli more mereri nande more mereri asobogima nyasaye nana are gotororekanira asengenjo nere kiregende asengenjo ritukuria rero twanyarire ko batugwikaga igatwasabeiru na Bishop uchumi teri guchikoba munere nguchikonyara turi binte binge na abana nguchigocha bari se skuru yega na abaibuli musabe bakomuna omokonyora ibitoki byonsi abana baje se skuru igoro yeskuru eyo ya Lightmo Academy wazuri iko na mahali pazuri mahali watoto wanasoma wanaelewa kila kitu nigo orenge omochengo nomogoko monene aseskuru eyo anene ekaraboroki wa banyara bakobekero chigutwa asenjere ya moyo gosira chisemi ase ensemeyo ngoriboterigeta seni Kyandizi TV korwa aseskuru ya Lightmo Academy iredariane Brighton Makori.